أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Maisilamu matukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ndo utsaha ze samaha, ha ukati wahitsandisa direct pvanu, ye linyi unguha, zinzombo za mndru, mndru katsudjuwa ye hali ikao ndo zirumishihao, apvo nge yapvo ndo utsahe samaha, yahe direct ya handani rayandisa ya kupeha, karitsudjuwa zilo ho ndziyani iho, sha ngaridjo uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarisaidiye hata ritekeleze risala ye hali ya lazimu ritekeleze. Karina hamba ezadjiri sha ndo tsokaya yunguha, mkiniyo nde mashini wiyo, au imkinihe, Allahu a'lam. Baada ramhimidiye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ramswaliye Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngaridjo ndjiyo harimwa ye direct yahatru yinu, ke mashini rikubaliya, insha Allah, ba Mnyezi Mungu yefanye zo yono maslaha, ngarendo ha zombo za mndro, zo udjo uka ampani, au zo udjo uharaya, sha ngariomba we taufiki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye direct yinu iwaswili, Mnyezi Mungu arehe ntsi na moyo ritimizi. Ngaridjo handisa ye darsi yahatru ya usiku wa leo unu, baada rahimidiya Mungu raswaliya Mtrume, ngaridjo handisa heze aya za Kur'ani zinu, ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakarongowa harumwa ye Kur'ani yahahe shiyo itwahirifu shahe, harumwa Suratil An'am, ze aya za mwiso, no nde aya ya 158, Mnyezi Mungu ngwambo ukaya, هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Ngaridjo trende riwone aya iyo rangu, ye fasiri yahayo, neze madhumunu yahayo, ne information ilo harumwa ye aya iyo, ikao Mnyezi Mungu ngurioneso ze alama zahe omdjo wahe ntsihu ya kiyama, ze alama zahe ntsu ya kiyama omdjo hayo, ne zidjo kaudjiri dunia ya mwiso, iyo nde mana aya inu yakausisiwa. Mnyezi Mungu ngwambo, هل ينظرون, ewu wanadamu ngwalindiyao, ewu wanadamu ne madjini ngwalindiyao, ndasi rilo duniani, إلا أن تأتيهم الملائكة, tsondo ke malaika wawadjiliye ki surprise, wadje wawatowe ze roho, e malaika tu wakao towa ze roho zaho wanadamu, au wadje wawazingize, hau wondjiliya bo bangweni kiyama, أو يأتي ربك, au Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahimise kiyama, yaani ze audience zahahe zandise, ye jugement nyitukufu yahahe. أو يأتي بعض آيات ربك, au pvadje alama, mengoni mwa ze alama zaho mdjo wahe ntsihu ya kiyama, ikao ngaridjo uzisite pvanu, eza dhwihiri, ne zidjo ka udhwihiri, ukaya alamatu qiyami saa. Ndeze alama zidjo ka udhwihiri duna ya mwiso, hata entsu ya kiyama ihime. يوم يأتي بعض آيات ربك. Eka mkantsi mwandiso wona baadhwi yaheze aya, neze alama zahe dunia ya mwiso ya uka entsu ya kiyama ngendo yahime, ka ze alama nkuu zidja, no ndele djuwa, badala ya ula umashiriki usa umagharibi, est hwenda l'ouest, bahi ngalidjo fushia l'ouest hwenda est. Ngalidjo fusha magharibi hwenda ho mashiriki. Yapvo efeheya. Ehe, iyo nde alama nkuu ilindwawo, yapvo wakati iyo لا ينفع نفسا إيمانها, emndru djo pvehe demande yahe sa iyo ya amini, kena ukubaliwa, edjo pveha tauba kena ukubaliwa, edjo tsaha ya amine sa iyo kena ukiri, لم تكن آمنت من قبل, e nafsi yatsu amini kabla yahe, efe yahe, yaho mwiso wahe dunia, أو كسبت في إيمانها خيرا, au ya amini, yapveza yafanya ndrongo ndjema hunu duniani, ngono zadjo mfayi maudu ntsu ya kiyama. Nda ila riko hamba c'est trop tard. قل انتظروا, e Kur'ani ngambo ukaya namlindiye. قل انتظروا, namlindiye ze événement izo, namlindiye ze alama izo, إنا منتظرون. Basi si pvatsu ngarilindiyao. قل انتظروا, namlindiye ze alama nkuu zahe ntsu ya kiyama, djapvo ko namlindiye ze alama ntuntru zahe ntsu ya kiyama, ikao zindji randiso ziwona, إنا منتظرون. Mnyezi Mungu amba si pvatsu ngarilindiyao, heli yakaze rendez-vous, ya ukaze dunia inu kifu ihise, ye mareshe inu ya yanuwe, rende akhira ranamziwa, eyatuma ndjema yaziwone, eyatuma mbi yaziwone, wo ndo siku ridjoka hono wakaidi, ridjoka hone makafiri ne madhwalimu, walo duniani, wabaya ulemengu unu, watsohandza waone ndrongo ndjema, watsohandza washuhudiye ndrongo ndjema, sha ngwandzo ritsoka sawa nawo, rike wayi pvo walo wayi, rike na twabiya mbi pvo walo na twabiya mbi. Apvo nge yapvo, o siku wo ukazwe i rendez-vous ni Mnyezi Mungu, والله لا يخلف الميعاد. هل ينظرون, e ngwalindiyao, إلا أن تأتيهم الملائكة. Tsi ndo ike malaika wadje wawazingize pvo bangweni kiyama, haulindiya ze audience, haulindiye jugement ya Mnyezi Mungu, أو يأتي ربك, awe mfomi waho yadje waye waye, yadje himise mahakama, maadilifu yahahe, أو يأتي بعض آيات ربك, au ze alama za uka entsu ya kiyama ngiyo karibu, zandiso dhwihiri, handzima handzima. يوم يأتي بعض آيات ربك, wo siku ze alama zaho mdjo wahe ntsu ya kiyama zidjo handiso mbenu shiyani, ze alama ze nkuu zidhwihiri, no ndo ufuha hele djuwa, lileho magharibi usa umashiriki, badala ya ula ho mashiriki hwendo magharibi. Ngalidjo fanye sens contraire. لا ينفع نفسا إيمانها, Mnyezi Mungu eshelezo ukaya pvo efeheya, e filmu ihisa, e dunia ihisa, kapvatsi mndru djo pveha tauba idjo kubaliwa, kapvatsi mndru djo silimu zidjo kubaliwa, idhan, na ripveze risilimu apvaha, ripveze ripvehe tauba apvaha, eni ya dhulumu mndru ya mnike haki yahahe, ripveze rishashize midzo iyo hunu duniani. قل انتظروا, namlindiye, إنا منتظرون, ba pvatsu ngarilindiyao. Ngaridjo wona aya ya pvili harumwa suratu Muhammad, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonesa aya ilo harumwa suratu Muhammad hamba ukaya, haoneso harumwa aya inu hamba uka, فهل ينظرون, e wanadamu ngwalindiyao haswa ndo wahe dunia ya mwiso, فهل ينظرون, engwalindiyao, إلا الساعة, itsondo uka entsu ya kiyama iwadjiliye, kamtsulinde itsondo ukaya entsu ya kiyama imhimiliyeni, yani بغتة, surprise. أن تأتيهم بغتة, wandru wake uharumwa olevi wahe duniya no ughafilifu neze hayasa, neze twabiya mfu, wandru wabadili ye duniya inu waihauwe mbandjeu, ye ntsu ya kiyama ihimiliye wandru. Israfilu yavuziye, imarishe inu yanulwa, ridjundre pvo bangweni kiyama. Apvo ngeni mwendza akili na pveza amini, ba kana udjo uamini usiku uwo. إلا أن تأتيهم بغتة، إلا أن تأتيهم الساعة بغتة، هل ينظرون إلا الساعة, kwatsulindiye ntsoda le ntsu ya kiyama, ono, أن تأتيهم بغتة, iwadjuliye surprise. فقد جاء أشراطها, zialama zahayo zisa zandiso dhwihiri, zandiso pvenuha, ngamziwonao. فقد جاء أشراطها, zialama zahe ntsu ya kiyama, mwandiso ziona, zandiso dhwihiri handzima, handzima, handzima. Ngaridjo mwonesa ne listi. فأنى لهم, engwadjoka wandru hindrini, فأنى لهم, engwadjoka wandru hindrini, إذا جاءتهم, ike ntsu ya kiyama iwadjuliya, ngono, ذكراهم. Apvo wakati iyo, kapvatsi besheleya, la hwesheleya, kapvatsi bwesheleya, kapvatsi usilamu esa iyo, kapvatsi mawaidha esa iyo, kapvatsi astaghfirullah esa iyo, haukaya ze ndrongoyo zisa, yani zihisa. Eka ifilmu ihisa, eka ye fin heya, apvo yahambwa na mdjuhe mrangezi rimtrende, ke théâtre ihisa, ke filmu ihisa, ke twarabu ihisa, lireme pale. قد جاء أشراط esa baadhwi za heze alama, Mtrume yazonesa, ono zidjoka udjiri ye duniya ya mwiso, mwone e alama yahazo. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hawonesiwa alama zindji zidjoka dhwihiri e duniya ya mwiso. Kawo ze alama izo, kawo ze alama izo ezindji zisa zidhwihiri zipvenuha. Lazima rimhashirisheni, rimbenulieni izo, ndzima ha ndzima, imatso yahanyu, imashisho yahanyu, ze akili zahanyu, nyi nde mdjodo répondre ukaya, iyo esa idja, au iyo sara sera kedjadja. Indi, ngapvo alama ntsuntsu zidjo ripvenushiya, e duniya ya mwiso riensho inu, hata ze nkuu zidjoka udjidja. Tsidjo fikiri uka i duniya inu, pvanu ridja hundri rike mandari, riromba ha hunu, ridofanye zo randzao, ngono, sha hunu ripvehwa, ridje rifanye hazi, Mnyezi Mungu yaone, owadjofanya amali ndjema, no wadjofanya amali mbi. Omdjo wahe akhira, wo nge lazimu mwanadamu yawandaliye. Mnyezi Mungu hamba, وبالآخرة, imara Mnyezi Mungu entsu ya kiyama, هم يوقنون, ngwaiaminiyo pvatsina mbashaka. No uamini entsu ya kiyama, ndo uka ngwadjandaliyao. Ngwadjandaliyao ho mdjo wahe ntsihu ya kiyama, hau yandaliya ha imani, hau yandaliya ha ura Mungu, hau yandaliya ha amali ndjema, hau yandaliya ha twabiya ndjema. Amma uwatsoho amini entsu ya kiyama, ngamono wadjiri mbaha duniani, ukafiri wa dhwahiri, udhwalimu wa dhwahiri, maaswi, yani pvatsina mpaka. Watsohamini ntsu ya kiyama, wambo kapvatsi ntsu ya kiyama, wadjiri mbaha, ngwafanyo izo wandzao, iyo nde mana wadjilibere, wamba ukaya, karitsu amini ntsu ya kiyama, karitsu ulinda ntsu ya kiyama, ili wapermete wadjuwe wafanye izo wandzao. إذن والكافرون, ye makafiri, هم الظالمون, yayo nde madhwalimu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hapvenua listi, ridjo hiwono harumwa ze hadithi zinu. عن زيد بن وافد عن مكحول. Zaid ibn Wafid harenge hadisi inu عن مكحول, irengwa na imamu uparwa Makhul, عن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. Ye hadisi irengwa na Ali ibn Abi Talib كرم الله وجهه, swahaba mtukufu, قال, hamba, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Mtrume haka urongowa harumwa hadithi hamba ukaya, na mdobwe mmashishiyo mwishiya ndro, ze hadithi za Mtrume, ne ze aya za Mnyezi Mungu, msane mdwelewa, mdru atsidjo dwelewa nayi, yehenda yetarajamu, au yefasiri nayi, ili yatriye panique, yatriye polémique. Mdru nasane yayelewe hadithi, e hali riyambao, mdru atsidjo elewa nayi, hende heleza nayi, hatriya panique, ba iyo responsabilité ya mdru. Hayizo, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اقتراب الساعة. Miongoni mwa ze alama za hoka ntsu ya kiyama ngiyo karibu, من اقتراب الساعة. Miongoni mwa ze alama za hoka ntsu ya kiyama ngiyo karibu, إذا رأيتم الناس, kamwandiso wono wanadamu, إذا رأيتم الناس, kamwandiso wono wanadamu, أضاعوا الصلاة, wandiso poteze swala. Kapvadja wakati mwono wanadamu wapvuze swala, warantse swala, ngwaiswalo nayo waswaliyo, ko yadjwambo watsoirantsi. Ndo wandru wapoteze swala, ndo wandru waswalo wakati hali wandzao, hapvo waghafili hane duniya, ne ze hayasa zahao, hata eswala iwapvire, eswala kayina ukana mba valeur. Emisihiri ngedjo kahurwabu, ari mdru ndeta yandje msihiri na swali la, zahe misihiri ngedjo uhundrwa mindji, ngedjo kamihu, ngedjo dwendjeziwa, sha uwadjo hwindja waswali washashi, hauka kapvana ukata ya uswali, aswala uwondo. Idhan, iyo miongoni mwa ze alama zahe ntsu ya kiyama, kandru andiso pvuha Mnyezi Mngu ye haki yahahe, no nde swala. وأضاعوا الأمانة, na neka mwono wandru wandiso laze amana, wandru wandiso laze amana za wandru kwatsu ubali, kapvatsi umavu, ani kapvatsi mdru udjo ka aminifu ezama za mwiso. Hayina mdru udjo eswa amana ngutsodjo hula, yadja hane uka kadjani kwamba hindru. Na Mnyezi Mngu hamba, أدوا الأمانات إلى أهلها, na mtekeleze ze amana, yaani hosoni mwanyu, أدوا الأمانات إلى أهلها. Bahi eka swala ndiso poteziwa, eka wandru wandiso laze amana, wandru warende hawa mavu aminifu, nizo ngizo zindji apvaha, wandru wa matraître, kapvatsi mdru utekelezo amana, واستحلوا الكبائر, emaaswi mahuu, ngadjo, wandru wadjo yavuwanya, wandru wadjo djihalalisha emaaswi mahuu, wandru wadjo dépasser mipaka hata emaaswi mahuu, wandru wadjihalalishe yo, wayi mtrume nde hambo, mwishiye za mtrume kanga mumwaminiyo, na mwishiye tswamba ndrabo, ngowono ba ngamwishao handzima handzima, واستحلوا الكبائر, emadhambi mahuu, wandru wandiso yavuwanya, weyahalalisha. Maadama Mngu haharamisha ze ndrongoo ndziro zinu, wanadamu ngapvadjo djazama wayahalalishe. Wafanye taxi wadopashiya, wafanye makatikati wado pashiya ye madhambi madziro, madziro, hosoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. E baada wadjo uhalalishe madhambi madziro. وأكلوا الربا. Omlo riba ngodjo uka mwindji. Wandru kwana ubali, kapvana uka limiti na mpaka ya ula riba. Bora mwanadamu yale, e riba ngedjo lwa ha windji, e riba ngedjo uhalalishiwa, baada Mnyezi Mngu yaiharamisha. وأخذوا الرشوة. Wandru ngwadjo do renga miruhura, nde miruhura. Nde ila rambao towa mruhura, towa ushuru. Ndzo towe mba hindru no runike haki yahaho. Ndzo towe mba hindru no rutole zindru zaho la diwani na pvale salipvi hunu ngene ze facture. Ndzo towe mruhura no ulipvwa e hazi yahaho. Idhan, ndo wakati wa miruhura, ndo wakati wa mikarakara, ezi dja uka zidjadja, kapvatsi mndru udjo rengwa hazini raye dja towa mruhura. Nde ze ntsi za udhwalimu, sha ze ntsi za kihaki, za kiadilifu, mwanadamu eka hondro bahati ya hazi, hahundru, yeka ndo rengwa ushuru. Wanu wambao makafiri wo kwado renga miruhura. Na pvo Mtrume ndayamba, "من غشنا فليس منا." Haina mndru yafanya ghishi, yarenga mruhura, yafanya ushuru, aono apvo wo mndru ya démissionner harumwa Usilamu. Idhan, wandru ngwadjoka harumwa ndziya za miruhura. Ngwandzo ye haki yahaho, ndafunye nkwede udje. واتبعوا الهوى, wandru ngwadjo dunga ze hawa nafsi mo zahawo. Kapvatsi limiti ya mndru udunge hawa nafsi mo yahahe. Ne hawa nafusi yo hangamiza mwanadamu. Haina mndru yafanya ukaya, yakena hawa nafusi, yado itwei, pvatsina ora Mnyezi Mngu, pvatsina dunga sharia, ba hapvo e hawa nafsi mo yahe yo mwangamiza. قد أفلح من زكاها, eka pvo nde yatwahirishe nafsi mo yahahe, yairoha harumwa e twaa, وقد خاب من دساها, yetsi hindru eyayangamiza, yaani yairambaha, yailedjezize ezo yandzao. وباعوا الدين بالدنيا, eka pvadjazama e mafundi ngwahuzwe dini he duniya, eka pvadjazama wandru ngwahuzwe dini ha mapato ya duniya, iyo mengoni mwa ze alama zahe ntsu ya kiyama. E wakati udja ukodjadja, fundi ngutsodaza, barani nkwa enveloppe, au ngwandzo arengwa hazini, harumwa daula ya kidhwalimu, yaani hambwa ukadaza, ridjo hurenga hazini, udoni nkwa umshahara wahaho, yaani no udaze. E mafundi wadaza, iyo nde alama yoka wozwe dini he duniya. Bimaana ngwatsauwa we duniya raha ne akhira. بل تؤثرون الحياة الدنيا, ngampréféré, ngamtsauwa we duniya raha ne akhira. والآخرة خير وأبقى. Ye akhira, hustahamiliya utsahe akhira, ndo za khaira idjo kabaki daima. She duniya idjo uhisa maudu, be sho uyundjiliya piya, yo ngedjo uhisa maudu. Apvo ke mndru atsihadalihe ne le pato la duniya, mndru atsihadalihe ne za duniya, ra za halali, ra za haramu. Apvo ke yapvo iyo mengoni mwa ze alama zahe ntsu ya kiyama, ke mafundi wandiso ze dini he duniya. ستكون فتن, ngapvadjo dhihiri fitna ndziro, كقطع الليل المظلم, djoka hama shingu shayindza, mayingu yayindza, pvo masihu nahindza, na miguguma, ngono, he hali le fitna lidjo ukaya. E Mtrume ngwandzo arambiye dje le fitna yilo, bwabwa la fitna. Ngalidjo kena namna yinu, يصبح الرجل مؤمنا, mndru ngudjo shelwa Isilamu pvo tasi, ويمسي كافرا, yarendeha kafiri pvo djioni, ilo fitna ndziro, يصبح الرجل مؤمنا, mndru ngudjo shelwa Isilamu pvo tasi, ngowono, ويمسي كافرا, yarendehe kafiri pvo djioni, ويمسي مؤمنا, ngudjo ke Isilamu pvo djioni, ويصبح كافرا, yashelewe kafiri pvo tasi, iyo changement ya haraka, ewa una wandru hindrini, wadjoka maisilamu pvo tasi, wake makafiri pvo djioni, wake maisilamu pvo djioni, wake makafiri pvo tasi. Nda wanu يبيع دينه, wandru wadjo huze dini yahawo, بالدنيا، بعرض من الدنيا, ha pato la duniya. Ndo uke mafundi wadaze, ye dhuluma ndo endeleya, ngono, wo ufisidifu ndo tsangaya, watsambe sibuzi, he mapato ya duniya yahawo, mndru adjanikwa posto ndjema, mndru adjanikwa mshahara mhuu, mndru adjanikwa katikati la sirikali, mndru adonikwa ze bie za mafura, ze tike za mafura, mndru akena logement, no yadaze yatsambe kweli, no yemiliye dhwalimu. Apvo kapvo wo ndo mwizo e dini, he duniya, ezi dja uka zidjadja, kapvatsi mndru udjwamba kweli, hauka eni mndru udjwamba kweli, kana lamba hindru, ngudjo haramishiwe vi yahahe, ye duniya ye mwiso inu tsodo amba ndrabo, tsoka mwidzi, tsoka dhwalimu, ngodjo tosiwa, yaani uhalwa ze tapis rouge. Ye duniya inu ngiyo ndziro. Hauka mndru adjoka ujeshe duniya inu ha amani, no iyo tsi amani, ndedjoka mwidzi, ndedjoka dhwalimu, ndedjoka na nkalizi, wo ndo wandru wadjo uhalwa tapis rouge, na wo ngwadjoka na majorité, ngwadjo hwimiliwa, ngwadjo pviriliwa, namna ngwadjo do fikiri la mitrume, ka ngwadjo wadjuhe wahime, wado tosiwa. Idhan, yapvo nyi nde mdjo do amba wakati udja uko djadja, kamwono e mabwidzi ngadjushiliwao, kamwono e mabwidzi ngapviriliwao, kamwono e madhwalimu ngwatosiwao, ngwahalwao e tapis rouge, e kamwono e mambandrabo ngwatukuziwao, انتظروا الساعة, namlinde ntsu ya kiyama. Haina udjoka hwatake, apvo ngwatake Mtrume صلى الله عليه وسلم. Ba ngamfikiro pvandzinza hangu, nyi mdjo yapvo mweni kaza ze ndrabo, na unelewa nayi, na utsambaza le paniki latsu lazimu. Na mdo nelewa au mndru yendzahe. Eka kutsu unelewe hali neleza, sha ngodjo elewa nayi, wende weleze wandru au wende wapibliye izo natsu hamba, Mngu na hokowe ya usamihi. Nde mana koka wanafiki wakantsi o darasani, kwatsu ishiye kweli, watsodjuha pvala wende wambe zatsu hambwa. Ani, ngapvo wandru wadoka wona Mtrume wakati wa Mtrume, ومنهم من يستمع إليك. Ngapvo wandru wadjo wakantsi yapvo bo Mtrume wamba ngwahwishiliyao, zitswandiso wakati wa Mtrume. Hata pvaha ngapvo wadjodja yapvo wakentsi wambe ngwahwishiliyao. ومنهم من يستمع إليك. Ngapvo wadjodja yapvo wambe ngwahwishiliyao bo Mtrume au bo fundi. حتى إذا خرجوا من عندك. Eka msa mtimize darsi mroha yapvo, حتى إذا خرجوا من عندك. Kawesa waroho darasani au mtsambaliya, قالوا للذين أوتوا العلم. Wo telefoni, au waparo wandru wanikwa besheleya na udjizi, wamba ماذا قال آنفا. Epvala pva Mtrume hambadje, epvala pva fundi hambadje, emakizi wawo ngwawo pvanu, ngwadjuwao ka mi tsambe tso nde kweli, mi tsifasiri tso nde kweli, sha ngwazifasiro ihali wo wandzao, wo ndo kaliliya, waundre mna tahomba, wa mna ndrongoyo, wamwelewa sha ngwandzo wamtsambaze, wakati lende watsambaze, nde hali wandru wahe manipulation. Yo nde hali yahe majasusi, yo nde hali yahe wandru ikao kwatsi makini nizo wafanyao, yo nde hali yahe wedzi, yo nde hali yahe madhwalimu. Apvo nge namtahadhari, ومنهم من يستمع إليك. Ngapvo wadjodja wakentsi yapvo bo Mtrume wambe ngwahwishiliyao, au bo fundi, sha nde hambwe kweli, be hambwe kweli, nde utundwa. She hambo ze ndrabo, ye ndo, ondru ndo tse hadjau, zidi ya sheikh. ye utsi hwambo zindrabo, ye udhulumu wandru, ye hwibiyo wandru, ye warnake wandru, ye wamakri, uwo ndo ko udjodo kana majorité, wanadamu ko kwana ushinda wawaziwa. Hauka ye duna ya mwiso, zindrabo ngazidjoka kweli, ze kweli zike ndrabo. Ye kweli ngedjoka ndrabo, ye kweli ngedjoka ndrabo, zindrabo zike kweli. Ye mwadilifu, kana unikwa uaminifu, she dhwalimu, ngudjwamba uka dwendeleya. Dwendeleya bari stahiki dhulma. Apvo ngayi apvo zinzama zidziro. Edjo kantsi pvo ha Mungu, na doni ishila izo mimi nambao. Mndru atsidjwenda afasiri hali na atsuhamba, baba ni mndru uka ukazwa ndrabo. Ngamdjuwa mndru uka ukazwa ndrabo, nde hwambo sivuzi. Pvale hambo sivuzi pvwe hozo wandru, wende uka ukazwa ndrabo. Sha kamdjaparo esha mndru mwendza ndrabo yakazwa ndrabo. Ye mndru mwendza ndrabo adjo kazwa ndrabo dje? Mtrume nde yaka ukazwa ndrabo ye wa kweli. Sha Abu Jahal adjo kazwa ndrabo. Ye Salula adjo kazwa ndrabo. No wo nde ze ndrabo wizo. Apvo kena mke makini ukaya, apvo lazima, mi hambo ye sivuzi nikazwa ndrabo. Nidje ndo tuhumlwa. Ne tamare yatsambazo harumwa ye duniya. Ye mapidja yangu yatsambaziwa. Ndone hamrutsi hindru, uyi nde fundi muyi, uyi nde fundi wa roho mbi, uyi nde djalu. Ba kutsodja yaramba ndrongo za kiadilifu, kutsodja yaramba ndrongo za haki. Ye haki ishwendi, ye uadilifu ishwendi, ye kweli ishwendi, ye twabiya ndjema ishwendi, kurantsi, harumwa le batani lahatru. Apvo ke zinzama zidziro, Mtrume hamba ngamdjo hona zindji. Ngamdjo hona zindji na mwaswime, na mswibiriye. Sha tsobaki ndo pvulwa she hitswa. No, mndru udjo pvulwa she hitswa, he kweli. Tabu ndo mndru upvulwa he she hitswa ha ndrabo. Na mwidziye hungulwa ze nkundwe. Sheka pvulwa she hitswa, pvulwa she hitswa nde yarwa hitswa. Pvatsina ndziya za haki. Idhan, yinu zama za fitina, zinu zama zidziro, utsambe kweli ba ngodjo yengwa, utsambe kweli ba kutsi à la mode, ka fundi modéré, udo fware madhwalimu, udo fware mabwidzi, udo tukuze mabwidzi ne madhwalimu, ka ngwandzo yenshi. Pvaka mwalimu mhuu, kawe mengoni mwa walimu, mi tsi ndo vumbo iswimu. Ba hamba ukaya, enga mko duniyani nambe kweli nlendri. Eza mazinu nga mko duniyani ndo amba kweli ndje nlendri. Kanamba ndrabo pvwandru ambo ndrabo wa mwalimu. Nda wala woze dini he duniya. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Ndo wolo potefu ho wongofu, wabadiliwe wongofu upotefu. وما أكثرهم, ngwao wendji. Apvo ke tsikandza nimwoneseni ukaya, mengoni mwa ze alama zahe ntsu ya kiyama, أكلوا الربا, ndo mlo ye riba, isa yeneya, وأخذوا الرشا, ne miruhura, mikarakara, kutsina haki, rawe djatowa mruhura mkatiyo, وشيدوا البناء, no mshindano heze lemba, owasi, wandru wadjo do shindana ho uwaha, واتبعوا الهوى, wandru wadjo dunga ze hawa nafusi, وباعوا الدين بالدين, wandru wadjo huze dini he duniya. وكثر الجور, udhwalimu ngodjo ka mwindji. E udhwalimu ngo ukautsi. Nyi nde mdjo dja ne réponse, ba mwambo ezo mtrume hamba. وكثر الجور, udhwalimu ngodjo ka mwindji. Ndo kana djwarafiya ha udhwalimu. وفشا الزنا, ezina ngazidjo hweneya zike zindji, mndru kana ubali ha zina, ezina zidjo bwerere. Ngamonao harumwa ze réseaux sociaux. Ni yambe tewo wepara. Kapvatsi tabu, insha Allahu Taala. Hayizo ngarendeleyao neze alama. واتخذوا القرآن مزامير. E Kur'ani ngedjo ka instrument za chanson, Wandru wake hama ngwafanyo chanson ye Qur'an. Ndru ngwadjo do chanter he Qur'an. Makurra ngwadjo ka wendji wado soma ha swauti, swauti nde, wandru wehihiza wamba Allah. Ngedjo ka hama instrument ya miziki. Ha miyo ya hafa, mndru yafomo somo Qur'ani ha swauti. Qur'ani apva ngiyo hama swauti ya hama ndru haremo miziki, musical. Harumwa ye marengo ngamzonao. Mashanteri wahe Qur'ani wesa wadhwiri wendjeri, owasomwe Qur'ani, makurraul Qur'an, ndo wesomao ha khushui, ndo watsahwe tafsiri yayo wayelewe, ndo wayaplikeo, wairumiao baada welewa, ndo wesomesao, sha tsi wandru washanteo, hama ndo washantao harumwa ze miziki. Ye Qur'ani apva nge shantewao, swauti nkaliko, Allahu aalam. Yo mtrume amba yo alama he ntsu ya kiyama. Ikawe masoma Qur'ani wao يقولون ما لا يفعلون. Watsingo soma Qur'ani ha swauti nkali, sha ngwawodjeze mpundra za roiziyo, mpundra ya rwashiyo, ya rihwaziyo, ketsudjwa pvale rwendrini. Idhan, wotsi msomo Qur'ani, hauke Qur'ani djeri shanji. Ishanje si situation mbi rilo nizo, iritre harumwa mwendo mwema, iritre harumwa twabiya ndjema, iriziyo widzi, iriziyo dhwalimu, iriziyo ubakhili, irinikeze akhlaku ndjema. Iwandru wawo ngwawanda pvapvaha, kwatsi mfano. Ima chanteur wahe Qur'ani wahe duna ha mwiso, kwatsi mfano. Apvo ngarikandza rionese ukaya, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hamba ye mtrume wahe hadja pvenu ze ndrongoo zinu, raze djadja, tsizo handzima handzima. Ndo udhwalimu mwindji, ne zina zindji, apva mndru yefanya zina, tsoka zina zo hone hadjau, she mndru yezifanya, ngudjo dja zambe, kadjana tsika mi na nya fulani, ndzo warenge ubihe mbapvi pvaho, ngazidjo dwambo marengweni djau, au ze porno zeneya, wandru wadingo upveshana ze filmu za wazi, ngowono wadingo fushiana ze filmu za wazi, ngowono izo apva ngizo telele, renge iyo wawone, idhan wafasha zina. Mndru kadoona walala wafanyao, itsondo ka hapvaha zidja ngizo moderne, wandru wazifanyao harumwa ze réseaux, we filme, we tsambaza, wo shamfu uwo wisa weneya. صدق رسول الله وفشى الزنا. Apvo baada zina, nde liwatwi. Baada zina liwatwi. Ye liwatwi ndi, ndo ka mndru mme, yendele mndru mme hama ndaye ho dingoni. Ndo mndru mme usunduwa mndru mme hama ndaye. Nde ila mwambo nde papiza. Ngedjo ka yindji, wandru wadjo do djifahari. Ngapvo wandru waume wadjo toshihana wandru waume hama ndawo. Ngapvo wandru washe wadjo toshihana wandru washe hama ndawo. Hama zidja pva zitrilwa harumwa sharia, mndru mshe yaposa mndru mshe, ngwadjo enda wafanye mariage, mndru mme yaposa mndru mme, ngwadjo fanya mariage. Izo, iyo droit yaheze ntsi za kikafiri. Eka ntsi ya kikafiri ivoti sharia, sha uloza mwanamme na mwanamme, sha uloza mwanamshe na mwanamshe, iyo ahali yahawo ndo kafiri wahawo. She tabu, ndasi ridjinomeyo maisilamu, rambao si 100% musulman, yaani ze twabiya zo zandiso waliha harumwa ze ntsi zahatru. Imane Maore, Asumani, yakaurenga ze 150 millions, ze 150 millions, no yaninkiwa wo mbaha unu ubulwa Maore, yapvo nge dhwamana, ikale wo Maore ngamonao, mwanamme na mwanamme wesa walolana zika public, mwanamshe na mwanamshe leo wadja walolana ngizo public, iyo nda ila thamani. Ha? Mhuu wahe daula wahanyu yakaukusudu kauninke riali, ngono, no wana wa Komori wahundre développement, no wana wa Komori wahundre développement, hama nde namna wakohamba. Ayizo, iyo nde, Afwan. Izo nde zaka udja zidhwihiri, apvo apvaha apvo zesa zilo za bwerere Maore, développement iyo, apvo mtsire ukaya, fasili hopvahizwa ngalawani, hopvahizwa ngalawani zidjo masiwani, na izo sa ngizo masiwani sha ndapvo zitso officiel. Tsi ndwazo wandru wababa wa maha 30, wababa wa maha 50 na maha 40 na maha 30, warengwa wana wa 10 ans na 7 ans na 3 ans, wefusa, wetaze mfuso. Zo pia ngizo Komori sha raka zidja vutwa sharia. Wanazi wana wa Komori warende ha daka ndaka, mabana fayina ngwao madaka ndaka, handru wababa wa maha 50, 30, watsodjuha moyo eze mfuso zahawo. Izo ngizo Komori sha raka zitsina sharia. Apvo nge na mdodjuwa ukaya, izo alama zahe ntsu ya kiyama. E kiyama kena uhima, ra mndru mme yedja posa mndru mme. Warudi wenda la mairie walolana, wanikana livret de famille. Za sharia ezo, be shwa Pays-Bas ndo wazivoti handani. Pvanu harumwa makafiri kazitsina udziro, sha ndapvo rambwa si 100% musulman, si maisilamu, zisa ngazidjao, sa ngazindjiyao. Wandru waume watoshi hano, wandru waume ngizo, wandru washe watoshi hono, wandru washe ngizo. Apvo nge yapvo izo alama he ntsu ya kiyama. Mtrume swallallahu alayhi wasallam tsena amba ukaya, ngapvadjo dhwihiri zama, kuna rambuwa mwanamme, kuna rambuwa mwanamshe. Ngodjo ona wandru hosoni ho ngwadjao, udo tashaka, eba ula mwanamme, au ba ula mwanamshe. He hali, hendi, wanawashe ngwadjo djikausa wanaume, wanaume wadjikause wanawashe. Ndo msuko, ndo mpvuo ye ze nyile, au mwanamme yaveki mwanamshe, mwanamshe aveki mwanamme, izo pia Mtrume hazivumbuwa. Alayhi swalatu wassalam, hendi, hatsoka hama kaziziwa télévision, haono ezidjo kadjiri duniani pia, hauka kadja kapvitsa pvandza djindji ho enshi. Mtrume atsofanya maha 23, harumwa e risala, habalighisha hendzahe. Apvaye jukumu ngiyo ho wanazioni, sha ndapvo yaka wanazioni wahe dunia ya mwiso, warenge ila dini wayuzu ye dunia. يؤثرون الحياة الدنيا, ngwatsauwao le pato la dunia, ze poste, ha, ne ze miruhura, ne ze mali, no wo wahuze dini. Mufti, ngutsauo le gari ne logement, ha, no ende ye mili ye ndrabo, mndru yatsuvotiwa yapvo, yale yamini. Ikadhwi lkudhwati nde namna iyo, kana hamba ndrongo hendi, yatsidjo djivundza le sutu. Hauka ngwatsauo we dunia na ne akhira, hendi, edjo aune mwana mkomori no. Apva kapvatsi mwana mkomori, si za uheya, wanaume mndru alona, na mnanko hendi, ngwendo wefuswa ho malingoni, walipvwa ze collage. Wanawashe pvaho, ngwarengwao, ne maadui wenda we wafanya zina, no wawalipviye ze collage hendi, entsi, جعلها عاليها سافلها. Ani, ihaulwa mbandje we Komori. Ragu mne djana wo iharenge ntsi inu heta nkodeni, he hauwa mbandje wu. Na mdemwe uno wakati rakana ebe ramwipara o République Fédérale Islamique. Ile kautabisha wendji harumwa e dunia. Kapvatsi ntsi wasubuti wamba République Fédérale Islamique tso nde Komori. Ne beramu yakana omwezi ne ze nyora. Sha, madama ika umudhi wandru, lazima pvadje mndru, pvatsahwa mndru yadje, ulo mjabari, udjo inambua, yaheze beramu, yaheze dini pia, wone beramu yaha Komori, ila nge uneso kasi karina dini makhsusu, na zila liswalihe hazamba, Mkomori kana dini makhsusu, haina yaiwona yetso ishenkeza. 100% musulman kayitsi, si ushenkezo Yahudi, si ushenkezo Naswara, si ushenkezo Majusi, si ushenkeza e maswabiina, ze dini pia si udjua uzishenkeza. Bado usilamu ndo wo ritsodjua hushenkeza. Hauka usilamu, sitso djipara isimu na ne mehali riko pvaya de tenu. Shi zitrendwa rizifanyao, wallahi tsi zitrendwa za kiislamu. Hata makafiri kwadjadjo subuti wazifanye. Apvo nge yapvo, o wandru wozwe dini he dunia, wo wandru ikao mtrume wavumbuwa ra wedjadja. Eka pvadja zama ngu aminiwa ye mla amana, eka ye mla amana ngu aminiwa, ngunikwa uaminifu, apvo namlinde ntsu ya kiyama. Kapvadja zama ye mwaminifu katsu kunikwa uaminifu, apvo namlinde ntsu ya kiyama. Hayizo, ze alama ngizo zindji, wandru ngwadjo do shindana he misihiri, misihiri ya djumwa, we misihiri we ni pvanu ngotsodjo ona pvahundru ndo msihiri, sha nda zila rahamba, kena undra mndru andjie ho msihirini. Wandru kwana do ndja msihirini no ngedjo hundrwa mindji. Wadjo do ta décoration, mimbari ko Allahu aalam. Ufadjiri ngodjo ka mwindji, ezina zidjo ka zindji, eliwatwi ngedjo ka yindji. Rangu eberamu ila iheya, inu yahe union, rangu eberamu yahe union iheya, ze couleur zila zontsi pia, ze ntsu izo, wizo, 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 wana wa Komori watswandisa e porno. Hata ngapvo fundi tsuo ya paro kafanya mawaidha ya zamba, hamba ukaya, de union de porno. Hauka rangu eberamu ile heya union idje ifanyiwa, o shamfu wo wandisa wana wa Komori, yaani wapvuwa, wapvwa ze nanga. Nashe wandiso fanye porno, ezina zandiso bwerere, o eliwatwi yandiso tsangaya. Ngono, apvo kapvatsi mna shioni hwambo izo kazirendwa, ho urwahitswa ngizo ha windji, urwahitswa ngazidjo ka nyangu. Na mtrume hamba uka ho mndru enda yomo ye Alkaaba, zo kayiri, rahana, ho mndru utra damu ya mndru muislamu bure. Ho mndru omo ye Alkaaba idjo ka kayiri ke nyangu, rahana ho mndru utra damu ya mndru muislamu. Apvo nge ngamwona we zidjiriyo zontsi pia zina zindji, liwatwi yindji, ngono, udjifahari he misihiri, ha? Wandru waume walolo wandru waume, wandru washe walolo wandru washe, pvatsina mwono haya. إذا كثر الخباث هلك الناس. Harumwa hadithi mtrume hamba uka ikao ushamfu weneya ubwerere, هلك الناس. Apvo wanadamu wesa wangamia. Aisha hamba uka, ألا تستثني يا رسول الله؟ Ye kutsura badi bo mtrume ngotsuambo wanadamu wangamia, منا الصالحون, ngapvo emawaliyi, ngapvo wandru wema, mtrume hamba هلك الناس. Apvo mdjwe mana namba هلك الناس, wanadamu wangama piyo wakati uwo. Endi, nge ngapvo wandru wema, zembi kazidjadjomeya hata ziheze ntsale. Zembi kazidjadjweneya zibariki, ziheze ntsale. Wana waviolewa pia, wana ralwahitswa pia, ezina za nafasi, eliwatwi epapiza ya nafasi. Mwanamme katsoona haya eka hata mwanamme omuhono ntsingoni ngwatembeyao, ngwalwe mmare ho ndziyani, mwanamshe katsona haya, hata mwanamshe hama ndaye omuhono ho ntsingoni watembeye, ngono kapvatsi mwono haya. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Ka mwanadamu esala wa hayani nafanye zo andzao, owidzi ngodjo ka windji, ika mndru kana ushinda yavundze magaza, baba ze magaza ngizo blindé, mndru ngudjo do hiba ha makri. Mndru ngudjo hiba ha makri, djo kantsa do hada wandru, na uzulusa wandru, na utra wandru harumwa ndjizi, no yahibe mapesa. Ngarizonao, owedzi wa staarabu, owedzi wa staarabu, haswa ndo webohe dini, ndo webohe dini, wandru uko karidja wapva nafasi, warenge dini wafanya djuzo, Watrume he dini, waenshi he dini, wale he dini, warudi wadote dini nkudi, wao ndo ko karidja wapva nafasi. Wao karidja wapva nafasi. Ye Kur'ani yamba uka lakum dinukum waliya din. Kapvatsi dini ya liberté hama ndo Usilamu. Kapvatsi dini ya liberté, ya uhurriya, ya mndru ufanya shuwa hama ndo Usilamu. Yo nde mana kosi udjipanike si wa Komori. Hani, arisi karandza mndru ambwa ye kafiri, na pvala nge pvo kafiri djuyu. Wa ingu tsore na wandru makafiri, pvo tsodjuwe mana kafiri. Ingo tsandza rambe we Silamu no kutsufanya za kiislamu. Ingo tsandza ritsambe we mnafiki no ngofanyo za kinafiki. Ye CV ya mndru nde kohonesa mndru. Ingo tsandza ritsambe we mwidzi no ngohibo. Ingo tsandza ritsambe we dhwalimu no ngodhulumu. Ye ngwandzo rambe we tsi katili no ngorohitswa. Ewa, eduna irende djate yandzo ishandji. Mwanadamu andzo yaharaye titre yahahe. Wandzo uhare CV yahaho. Kudjadjo hibe kakutsandza wambwa we mwidzi. Kudjadjo dhulumu kakutsandza wambwa we dhwalimu. Kudjadjo ka ngangi, kakutsandza ndo wandru wamba we mngangi. Mwanadamu ye udjihifadhwi. Hauka mtsindo pvira mwamba ngaripvwa wandru sheo. Mwanadamu nde udjipvo sheo. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Kakutsona haya fanya izo wandzao. Na hona haya mengoni mwe imani. Apvo nge yapvo rikahandza ridje rimonese nukaya, zialama zahe ntsu ya kiyama tsi izo ndzima ha ndzima. Ewa watukuzwa wedu na mwiso hindri ndo wedzi. Ewa wadjusi wahalwao tapis rouge wandru hindri nde madhwalimu mabwidzi. Ndo kutsweba voti, hangamiza ntsi, hamenye sharia, uwende tosiwa. Mndru ngutsohibiyo wanadamu, ze mali zahao zitsambwa, ba ye mtukufu. Ndjaparesha mwidzi mtukufu. Iyo Wakomori ndo wahane titre yoka, ye mwidzi uwe ye mtukufu. Ye mwidzi sha ye mtukufu tsi mpwe sheo. Ba mndru kadopva mndru sheo. Ilo dhwalimu sha yi utsi mpwe sheo. Apvo nge yapvo ntsu djo inu kabila hindrini. Apvo nge yapvo iyo kapvatsi yokaya, mndru adodje shindana na wandru, ngapvo wandru wamba ukaya, efundi oyo harendeha mwi, harendeha djalu, harendeha wapeu, ngono. Le paniki mwatsambaza, ilo kalitsu nconcerne, izo ndizo mwakahandza mfanye. Ema adversaire, watsohandze tauhidi, watsohandze kweli, apvo lazima welewe nayi. Hauka tsamba ukaya, eza husu wanu, wanawashe no wanawashe, wanaume no wanaume, kawu mtrume amba iyo alama he ntsu ya kiyama, tsizamba zidja ngazelezwao nayi, no wandru wahe le djamvi, no wandru wahe we milawo pvosi. Hauka ripvala ngwa unoka wavundzwa wasutu, la, mndru kadola sha haramu, mndru kadola sha madhuluma, mndru enda afanya hazi hali halali, sha mndru kazoweya widzi. Baho wandru wawo, pvo watsodjiwa ne kweli, eni saba ndjo hamba mna ndrongoyo, wamwelewa sha ngwadjo humfalsafiye. Nondo ukatsamba ukaya, ari kayiri mndrumshe halola mndrumshe, rahana mndru yahiba hedji na umra, yaziya wadzadze miliyoni ukaya watsende watose Alkaaba ya Mnyezi Mungu. Ebe gravité iyo, eba le bwabwa la dhambi ilo, ngalidjoka ukasa wana mndru yadjihuliza shetwani, ende halina kandza nambe. Ye mndru yadjuliza shetwani, Mnyezi Mungu adjo mwongowa yamredjeze, yo nde halina hamba, ngudjoka, kana uka kayiri mbapvi, rahane, eyaziye dini, ehuibo he dini. Yo ndiyo ndafi yo nde dini. Apvo ke namnelewe nayi, namnelewe ndro, namnideye, mtsinideye, namnitsuwe zinguwo, mtsinitsuwe, iyo ndafi yo nde dini. Hauka Mngu amba, "اليوم أكملت لكم دينكم." Tsikamilishe dini yahanyu. Mana yamba nde dini yahanyu, ripvirilie. Inu idjaru yipviriliye, ne mafundi wahedu na mwiso kwatsu pvirile dini, ngwapvirilawe masutru yahawo, ngwapvirilawe mapato yahawo, ngwapvirilawe mapvosho yahawo. Kwatsuandza zambwa. Ngapvo yamba ukari tsi mmenya shama mshidjulonda. Wosifu wahaho, wende watsodjimenye shama. Hauka ndjaka udjo uka waha shama, wala usilamu kona shama. Mndru kado waha shama yamba sha dini. Ye dini, yo ngiyo ne liberté yahayo. Wala mndru kado la he dini. Mndru kado eba he dini. Apvo nge kayiri, yadjuliza shetwani. Kayire ya rohani, enge haka silamu kadjadjo zifanya. Wala mwanamshe silamu la, mwelwa nayi. Enge haka isilamu, wallahi, kadjadjo zifanya. Nge ula wazifanyao, wakazi silamu kwadjadjo zifanya. Kwadjadjo zifanya, wallahi, sha mndru isilamu yadjo zifanya. Sha, kadjaka isilamu, hafanye shuwa yahahe. Yo nde mnamba uka kayiri wola, yafanye shuwa yahahe, he volonté yahe ba hata hazamba, ngwazambao, ngwadjifahariyo, raha ne hibo he dini. Raha ne yarenge dini ya Mnyezi Mungu, yatsuma wo hiyo, yahiba wo hiyo. Sha Mkomori ka ngwandzo mrungu mwandzo. Ka Mkomori ngwandzo mrungu mwandzo. Beshwa ye mwidzi, beshwa ye dhwalimu, ngari mwandzao. Kalidjamba mtsimwandze. She iyo kena uziya ritsi défendre dini ya Mnyezi Mungu. Mndru natsorantse dini tranquille. Abda mnyanyunyi kalidja paro mvumba pvanu. Imabwidzi ngo wendji kalidja paro mvumba pvanu. Sha nde ni udjo rumiye dini. Ndasi au ndaye. Apvo ngeze, ze message lourd nazandiso puliliwa. Sha mndru narentse dini ya Mnyezi Mungu tranquille. Kakutsi nusuru, waidafi, rantso la he dini. Rantso hiba he dini. Bismil Islam. Izo ndizo sisi ridéfendeo. Ngasi tayari ripvulwe zitswa. Mndru atsiribiye voti. Mndru atsidja do amba havotwa no kadjavotiwa. Mndru atsidja ridhulumu, ke ngaridjo humtosa. Ngami tayari mke contre yangu nyontsi piya. Mimi honrelao do hamu ngomdjo pvira tsina upvira. Mwanadamu ngudjo ni marusa za barindi. Kutsumbwa djapvo na umbwa. Yaibu nde katsi hibi, yaibu nde katsi biya mndru, no ndjaparo ebiya mndru santimu. Tsambe mabwidzi wadje pvanu wahano ka wotsi mabwidzi, ngizo ndziro nodja wambe wotsi mabwidzi. Eze nkalizi zendri, eze message lourd zendri, no we mwidzi. Mtantsi, pvanu kole Mkomori ye bari keshonga. Mi ndjaparo kantsi nivumbwe mndru. Ona, ze video zi, ani ze video zitsambaliyao, ne mafoto, wala ndo watsodjiwa ze média wafanye. Sha mi tsi ndo towa droit de réponse. Wala ndjaparo kantsi harumwa e darsi yangu inu, nikaze foto pvanu. Ili mono ka wala wandru watsingo djibiwa ze média, warenge mafoto watsambaze. Ngiyo napvo watsonlahe ka wafanya watsifanya. Sha ngwatsingo djiwa wafanya. Sha mi tsi ndo renga mafoto ya urogwe ndo atsi paro renga foto la hangu. Ba ndjaparo renga foto la mndru. Na mi tsina samihi mndru. Iza he darsi ngodjo djo tsamba ze darsi. Sha mi tsi ndo djibu fanya droit de réponse nikaza mafoto ya wandru. Mi hambe zitso henda, mi hatake madhwalimu, tsatake mabwidzi, tsatake otembelawe dini. Ndemana bo kakayiri wala wadjulize Ibilisa, wendo marche he Ibilisa, raha ne ya uze dini. Raha ne ya kantsi ulo he dini ya Mungu, no ngapvo hazi yofanya. Mndru nakenda mi, yatsikenda mi, moi je m'en fous. Mnyezi Mungu, e maswahaba wafanya hazi, Mungu nde yakaudjambe radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mnyezi Mungu hadjamba ngami radhi nanyi, e hazi mwifanyao e dawa yinu, pvao wangu uradhi na Mungu. Ka Mungu hamba nge radhi nami, alhamdulillah, e tabu nde sadjo ya ndo kaya, ndjaka radhi nawe. Nde sendjo hausiu. Sha mwanadamu nandeye, nambe mi risa, nambe mi dzitso dzima, nambe mi ndadjale, nadje na message lourd, ntsina haja na mndru pvo tasa upvo djioni. Sha ni hatsi pvanu nde dini ya Mungu, nde tauhidi, ni huishe tauhidi, ni huishe dini, e udjibiwa na baki, wala mndru atsi rambo ka, apva karina ndo huishiliya, ndjaparo para mndru adje yeshiye, nyi nde mwatsondjiya. Kamwandzo mrohe na mrohe, kamwandzo mbaki mbaki, iyo kena uniheza mba djoto. Ndjakantsi pvanu hahundjila wandru, ntsufanya kampanyi, ntsuenda harumwa voti, sha tsikantsi nsomese mba pvitutu ndjuwao, ra mafundi, ra watso mafundi, na mnirentsi tranquille. Mrentsi tranquille. Ba mi mdéfendre dini ya Mungu, emba pvi nelewao. Asha wetsododa wandru djaporoda mndru. Eka we ndo twabiya mbi, yapvo tsudeya. Eka we mwidzi, yapvo tsudeya. Eka hwibi voti, yapvo tsudeya. Ngono. Tsorantsi ze twabiya mbi. Tsorantsi o widzi. Eka hwibi hedji na umra, apvo tsudeya. Urentsi hwiba ze hedji na ze umra. Rantsi o gango wandru. Izo ndizo natakewa, apvo kamina kufuri ndri. Iwo ngwambilwa, ngwandzo o wambwa mndru kulindi. Ye dini ndiyo ridéfendeo. Apvo nge karidjofa he dini inu. Mndru atsambe kweli ba ngudjofunga, na mfunge. Mndru atsambe kweli ba ngudjolwa, na mniuwe. Ngizo nyangu ho wa mndru apva, na mdja mniuwe. Nirwale daraki. Shiyo kena tsongeza. Bari ngapvo wandru walona ari message lourd, na message lourd, hada mndru atsidjo rengele foto lahangu. Ba ndjo autoriser mndru. Mi ndjaparo renga foto la mndru. Hauka mi ntsu, ndjakantsi pvanu ha mndru. Ndjakantsi pvanu ha mndru. Mndru atsiparo renga le foto lahangu. Walo harumwa ze média ka wafanya iyo shuhuli yahao ba ngwandzo wapase message. Kayo ya kweli ngedjo pase, kayo ya ndrabo izo zahangu. Apvo nge ndjadja pvanu ninke mndru droit de réponse. Sha tsikandza nitowe le panique, kawo ndo liliyo ni mndru atsi ngo nipara saba, kamka makini. Kamka makini baba ngapvo wandru wazoweya mapesa ya bure, yatsohenda wadju hamo. Wandru wazoweya wale bure, watsodo, mndru atsodo fanya hazi ye wapvesheya, ha ndrabo, ari apvaze mali wenyi welewa kwatsupveha, mndru apvwashe tswalatsa. Ngodjo karra, ngodjo kaurindritsa ndo. Kweli tsifule dzitso. Sha li nla Mungu. Epvo no ndjo hufa fekeza dzitso. Aibu hwiba. Tsiba hi mndru ye behe dini. Na mndru ye hantsi ze hazi, ze ndrongo plasini hazo. Ari nisubuti, nambe, ari pvala tsika autoriser, wanashe wadolola, na mwadjulonda. Nadjwamba mndrumshe yalola, na tsamba wo kayiri, owadjuliza shetwani, raha ne trafiquer he dini. Tsina uledjeze mbapvi iyo. Be iyo nde dini ndiyo ndéfendeo, buda mnanyu nyindji paro mvumbuwa. Hayina mndru udjo renge dini inu, hayipvaha nkudi, harenge Djibrilu Ruhul Amin, hatsongeze ngudeziwa, ngupvahwa nkudi, karedja mlashe. Ndasau ndaye. Ngapvo ze message lourd na ziklate. E Patagonie ne reme. Unwambilwa. Ndrongo ndzo yebe yatsambwa ye mwidzi redjeze mapesa wandru. Kanga wena zo hamba nge udje wambe. Kalizi zipvwa wandru. Idhan, ze alama zahe ntsu ya kiyama ndizo, mwidzi ngudjo kankana nkalizi, dhwalimu ngudjo kana nkalizi, mndru ngudjo andza ya hauwe, ze ndjema zirende mbi, ze mbi ya zirende ndjema. Kamdjo shinda mziye zo mtrume amba zi, ngazidjo rendeha, eka kazirendeha. Mdjo shinda mziye wanawashe watsilolana, watsaulana. Mdjo shinda mziye wanaume watsilolana, watsaulana. Ika Umu Luti wamba ukaya, wamba mtrume Luti uka ما لنا في بناتك من حق. Apvo watsotsaha wanaume. Watsitsaha ne wandru washe ka ngwadjo hundrana. Arapvo tsitsamba ne zifanyiwa. Yawo mafundi, ani watsona mbe ndrwe tswani. Ari tsidjo subutini, ari pvala tsika zunga mhono, ya ntsima djulungwe. Isho ndisho nakantsi pvanu nireme, sha mwelewa nayi, nyi handza panique, apvo ngapvo namnideye, namnitraite, kiyama na ihime, entsu ya kiyama na idjele wakati wedjadja, ba tsamba ukaya, eyadjipva shetwani ye kayiri Mngu namredjeze, raha ne huzo e dini, raha ne trafiquer e dini, raha ne hibo he dini, uhada uwadzadze he dini, no ya wale mali, tsizamba, tsizamba, tsizamba. Eke mndru yetsi mwidzi, nadjipva nambe yetsi mwidzi. Ndzo ambe assalamu alaikum, tsikazwa kuno bi uka mi tsi mwidzi, ndjeba hedji, ndjeba umra, adja zambe yapvo, andjo mlashe. Tsiba harentsi ne dini, yatsi do tembele dini. Yo ndiyo ndéfendeo. Yo ndiyo ndjo fahiyo nde dini. Asumani naniuwe, tsamba ye mwidzi, apvo ndja mpwashewo, kadjodjo hiba. Haya, we boze hedji, tsamba wo wedzi, nadja niuwe. Ngono, ngwarisi zondo. الذين يبلغون رسالات الله. Mnyezi Mungu atsunga wandru wadje wabalighishe risala yahahe. ويخشونه, ngwaro Mnyezi Mungu wayeshe. ولا يخشون أحدا إلا الله. Wakubalighishe risala ya Mungu, no nde mitrume ne mawaliyi, no wandzani wa Mungu, wo kwari mritso Mnyezi Mungu. Undru woni mndrawo. Tsidjenda maudu emba pvi ntsu ntsu ndjuwawo, tsambwe ndje balighisha. ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. Yo utoshoka Mnyezi Mungu, ngudjo rihisabiya maudu. Ye mhali, ye mpesi wa uhisabiya. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini. Waamini ndo warongozwawo yapvo. يا أيها الذين آمنوا. Waamini ndo warongoziwao sha tsi ndo wanafiki. Tsi nde mafasiki no wanafiki tsi ndo warongoziwao. Tsi nde madhwalimu ne mabwidzi tsi ndo warongoziwao. يا أيها الذين آمنوا. Hindri mndru yaamini ye kebi. Mndru yaamini ye kamba ndrabo. Mndru yaamini ye kebi voti. Mndru yaamini. Mwishe swifa mndru yaamini. Apvo nge يا أيها الذين آمنوا, enyi mwaamini, من يرتد منكم عن دينه. Ye mndru udjo rutadi, hazirodi ngoni harantsi dini yangu hendza. من يرتد منكم عن دينه. Nde mndru yarutadi. Nde mndru yaunoka pvanu dini inu shintsi hindru, yaredjei dingoni yenda za. Bahe mndru udjo rutadi, haledjeze dini inu, au hairantsi nge pvulwa wonkeleo, au mndru ayuzu, no yatsembe haki, فسوف يأتي الله بقوم. Bahi Mnyezi Mungu ngudjo dja na wandru. فسوف يأتي الله بقوم. Mnyezi Mungu ngudjo dja na wandru. يحبهم. Mungu adjo uwandza, udjo djitsungula wandru awandzao. يحبهم, wadjo handza Mungu wandru wao. Mnyezi Mungu djo wandza. Mnyezi Mungu etsunga wo ya wandzao. يحبهم. Daima Mnyezi Mungu ehandzo warumwa wahahe. Ka mrutadi, ka nyi mafundi mrantsi dini, nge pvulwa wonkeleo, nge huziwao. Wandru ngwambo ndrabo he dini no wonde mapesa, mdaza, فسوف يأتي الله بقوم. Bahi Mnyezi Mungu ngudjo dja na, ngudjo mtowani yadje na wandru. يحبهم, yadjo uwandza, ويحبونه, pvauwandze Mnyezi Mungu. Ndo wandru wadjo, ngwawandzao pvauwandzo Mnyezi Mungu. يحبهم ويحبونه. أعزة على الكافرين, ngwadjo ka ma sévère, ngwadjo kana utungu harumwa makafiri, kwadja paro fwara kafiri, kwadja paro fwara dhwalimu, kwadja paro fwara bwidzi. أعزة على الكافرين. أذلة على المؤمنين. Wo ufanyilane rumbi. Wo handzo waumini hama ndawo, sha wo kwandze makafiri, wo kwandze madhwalimu, wo kwandze mabwidzi, no ndo wandziwao, ila kapvatsi imani, mndru andzo mwidzi. Mndru andzo mwidzi katsina imani. Mndru andzo dhwalimu katsina imani. Ye mndru yalisa dhwalimu, yamini katsina imani. Za haka za kiyemba na halfia. Mndru djo kaza kiyemba na halfia no katsina imani. Mana imani tsi nde halfia, tsi nde kiyemba ye mpwala. فسوف يأتي الله بقوم. Mnyezi Mungu ngudjo dja na wandru, يحبهم, yawandzao, ويحبونه, pvao wamwandzao, أذلة على المؤمنين, ngwadjo handzana he imani, أعزة على الكافرين, wake wapviyavu harumwa makafiri, يجاهدون في سبيل الله, ngwadjo fanya mbwana. Ngwadjo fanya mbwana في سبيل الله, harumwa endziya ya Mnyezi Mungu, ngwadjo uwana jihadi, ngwadjo fanya mbwana harumwa endziya ya Mnyezi Mungu, ولا يخافون في الله لومة لائم, kwana uramba lawama ya mndru. Nge yapvo, izo ehelewa mndru ya amini, sha mnafiki yekelewa, mnafiki yehelewa he kinyume, hauka mndru ulona udoyo wa djagaba, yapvo yeka djiona. Apvo nge yapvo, ze alama zahe ntsu ya kiyama ngizo zindji, ndesa mdjo tawalwa ne madhwalimu, wemilwa ne mawaziri ya mamba ndrabo, maministri wendza ndrabo, na madepite madhwalimu mamba ndrabo, owidzi ngodjo ka windji, ofiraji ngodjo ka windji, yeliwatwi iyo ne zina ngazidjo ka zindji, omlo riba ngedjo ka yindji, urwa hitswa ngazidjo ka ha rahisi, ngono, ze ndru wadjo do fungwa bure, wandru washe ngwadjo udjirenge marengwe, wado ya tarumu, hauheza na hwenda wazi, wandru waume, pvawo, kwana uka kalili. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, harumwa hadithi ya swahiha tsayinu, ili rikaze darsi yapvo. ظهور الكاسيات العاريات المائلات المميلات رؤوسهن كأسنمة البخت الجمال. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam harumwa hadithi inu hakandza yonese ukaya, ngapvadjo dja zama, pvapvenuhe wanawashe, wadjo hamba wapvaya, na kwadja pvaya, bimaana ze nguo wadjo pvaa ngazidjo ka nyangu, mndru kutsodjo ono mwili wahawo, nizo watrendeza ho moni, nguo nyangu, au zidjo uwasasanye ze nguo zahawo, wado pvira wedjibiduwa. Apvo nge yapvo, na wandru wadjo kubala nkasuho, watsodoro wanadamu hitswa, ndele djeyishi. Mndru atsambe ngarikozao, mndru atsambe nariadiliwa, narikwaze haki zahatru, wadjo dorwa nkasuho, hata ngwadjo do pvulwe zitswa. Zindji ngazidjo dhuhire duniya ya mwiso. Apvo nge yapvo haina mndru udjo tsauwa ukafiri, au hafanya shuwa ya ukafiri, uwo hesa roho hakatsi ndasi. Udjo shiya, ngwadjo lapva mwidji, ngwadjo shingwe malaho, ngwadjo lapva mwidji. Yo, nde namna ya ada wakaofanya, nde namna wanadamu wakaofanya, sasa sanction zahawo, sha madamu mwanadamu afanye shuwa yahahe, ani ngaridjo hum, na mumretse shuwa yahahe hata djo hono kangu shanji. Hauka la ikraha fi ddin, mndru kadoswaza nvuu yatsodja harumwa edini, no katsuhandza. Lakum dinukum waliya din. Nganyina edini ya batwala yahanyu, pvahe Mtrume hamba ngasina edini ya kweli yahatru. Kwatsi mndru utsudjo ka Usilamu nde ya kweli, sha wendji warentse ya kweli, wendo harumwa eza ndrabo, eza maguyi. Wende wado hiba, no falsafiye. Ono, lana a'maluna wa lakum a'malukum, ngasina zahatru harumwa edini inu, pvanyu nganyina zahanyu, emana mtsotosheha ne zanyu indri. Sha mndru ngwandzo arumiye dini, bari ngwandzo atajirihe he dini, izo nde ziliyo apvaha, yambe wandru he ndrabo he dini, no yatsodoni kwa mapesa, yatajirihe, ngono, mndru atsi mkorije, baye kakorijeha, mndru atsambe tsi djau bapvo ngupvulwa sheo, ono, izo Mtrume hazamba uka izo alama yahe duniya ya mwiso. Wadjo do shangirwe duniya ya mwiso nde mabwidzi. Mndru natsoka mwidzi na nkalizi ba ngudjo kana majorité, yezi idja uka zidjadja. Na mndru andzo mwidzi, yapvo ye mwidzi hama ndaye. Na mndru andzo dhwalimu, yapvo ye dhwalimu hama ndaye. Apvo nge mana zembi, wandru watso urongoa zembi, ndapvo wazandza wo zembi. Ndapvo wandru wandzo zembi, nde mana wandru watso zirongoa. Kapvatsi wandru wadjo hamba zina haramu no wandru ngwazifanyao. Wandru kwana hamba riba haramu no wandru ngwayilao. Wandru kwana hamba ufiradji haramu no wandru ngwapapizanao. Wandru kwana hamba ze twabiya mfu zinu, no zisa zirende ha taksi wandru ngwapashiyao. Apvo ngena mndru atsi doni tuhumu ukaya, wandru atsi publie ukaya fundi woyi, hadja halalisha ukaya, hari mndru mme ngudjo, mndru mshe ngudjo djo lola mndru mshe, iyo tsi nde makswada yahangu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sha pvo mtsohundra ndrongoo mwahamba, ngamdjo mrenge mna, badi tsamba zindji mwazelewa. Mndru nadise darsi ho mwando na to mwisizoni. Mndru adjwelewa. Tsika udéfendre dini tsamba ukaya, kayiriwa ngwadjiba shetwani, apvo tsuka ngani wandzo, apvo ngani warombaha, sha wala mha wadjiba shetwani, wadjidundzu mze bilisa, Mnyezi Mngu na wongowe waredjeyi, Mnyezi Mngu na wongowe ba yo ndziya mbi, raha na mndru huzwe dini, yo nde namna nahamba. Raha na mndru yarenge dini yatuma wohe dini, yebo wandru ye hedji ne umra. Ramba djene ze mali zaho wadzadze watru wadjo henda wahedji zitsohudja zilo ndziro. Sha mkomori ye kono yapvo. Ha, ye kono yizo pvo yandzo. Kangwandzo mndru ngu mwandzo. Izo mkomori andzo zo sharia. Izo andzao zo sharia. Eka ngwandzo mndru ngu mwandzo be shwa ngena twabiya mbi. Yo comportement ralelwa niyo. Ze mbi zo ndjema. Apvo ketsi na humziyani, mtsambe izo mwandzao, wala ndja paro dja pvanu nambo kaya na mdje mke harumwa ye darsi yahangu, ngamwambo, kamono kapvwani nde yo wandru mndru natsoroha, kamisha kufuru, mndru natsodja yambe zitso kufuru, she kweli, rizweya kari tsambwa kweli, tsi ndo pvo mfaume sheo, ndja pvo mfaume sheo, akahiba rende, enguri ridhulumu za barindi. Kamdjazo ya zido hamba, apvaza mbo ngamkozao. Weyingu ibo he dini zitsambwa ba ye fundi mtukufu. Kapvadja habwi dzidji tukufu. Tsonda nyi wa Komori, pvo mtso hindru. Oke na mnelewe na ndro, na mnelewe nayi, mndru na ndunge, atsi ndunge, kazina uniheza djoto. Aibu hwiba. Aibu hwiba Mngu na pvwene sharisha. Pvanga we jaloux nawo, ndjodjo ka jaloux na mwidzi. Mnyezi Mngu na nipvwene sharisha uka jaloux, pvo tso hama ndaye, Mnyezi Mngu na djele ntsike hama mwidzi. Ya Rabbi, Mnyezi Mngu na djele ntsike hama mwidzi. Ntsidjofa mwidzi. Sha wandzo wafe mabwidzi, na wafe mabwidzi watubu. Pvandru ko iyo nyangu kudja ne mapesa wandru watubu, waredjeyi yo fundi wahawo. Warantsi zinkalizi ne zindrabo. Tsulitsonesa ukaya, na rihifadhwi wadzadze wahatru, ritsido wapvula mbaharo za ukaya wado tsunwa wedeziwa, hari ele hali mtrume yakaya. Ngono. Yo hadisi mtrume nde yahamba. Ke mengoni mwe madhambi madziro ndo mndru nda uwa mzaya. Ha? Ndo uda mndru au utsotse mndru adja nde mdzadze haho. Au ende wa nde mdzadze haho. Uke kanga mwandzo izo mtrume zitsido hambwa, na mwazizime. Ka mwandzo Kurani itsodo hambwa, na mwizime. Ha? Ika pvanu anelezo nayi, na pvadjodjweleza ndro. She dini, yo kedo fwara mndru. Ntsweshela hadisi ya mndru mbaye yaka Mbeni. Yadoka pvo msiri dju ye dju sandru pvo tasi. Mbaye wado dju sandru pvo tasi, ukaya na mdjuhe mdje mswale ya subuhi, pvo kapvana mndru hishi, hauka mndru ya hafa ye kashindru udjuha. Yetsona dipvala hata pvo kapvana mndru udjuha wakubali ende aswali, hata le djuwa lifuha, wadjuha ro izo nde wendo wendze mwa mdji, wende wavune za hula za Mngu wadje wale, no haro swali. Halafu siku ula, embaye ula nge pvo msiri dju ngu nadi, halafu ye subuhi hanadi hata kapvadjadja mndru. Pvaka watoto wala twarabuni. Halafu wadja wasi kurani pvala, kura laka pvala, wandiso vundza miwa pvala. Hadjuwa koko ndo wala twarabuni walona ndzaya. Ba ye mwinyi miwa hadjuha, handiso se kuwabwe. Ba ye mbaye ula hamba ukaya, kero we be miwa, raha na nyi mwe be dini. Hayi, ntso udjuso djo swali ya subuhi kutsu kiri udjuha, apva imiwa ya Mnyezi Mungu, kweli wende weiwala. Ha? Kutso djuha, no apvo kutsu djuha washukura Mungu. Wo mfano, apvo ke mndru yadjuliza shetwani, Ritsodjo shinda rimziye lo konsi ya tso mdjufumo, hauka nge mdjufumo ridjo mzingara rimwombe dua, sha mndru ulo konsi ya, yono kano, nde shuwa yahangu. Nalapvwa, yatsilapvwa, ha? Kono, ye katsina haja. Bahi uwo hafanye shuwa yahahe. Wakati eka Mnyezi Mungu katsusa mndru za nvuyu, yatso mwamini, au ritso msaya djamini no katsuhandza, tsile halo sila muhamba. Raha na mndru yadjarenge dini yayuzao, huidhalilisho, yatsongole daika djitukufu le pulwa pvo ntsi le deziwa. Kutsona kayo aibu. Eba no wandru wahahe wo kwana mba akili. Kapvanu yeye ngupatswe dini ya aibu. Besho hadjirende fundi. Yo nde ziho zawo nde dini. Yedjo défendre dini ndo kakaridje défendre. Yedjo nusuru dini ndo be kakaridje nusuru. Ndo eba wo he dini. Ha? E unu umma hindri. Apvo ngo poshewo, mwidzi katsupulwa sheo. Dhwalimu katsupulwa sheo na tsorantsi. Ze haki zatru, na tsoni kwa ze haki zatru. Apvo ndje dja pvanu nshindane na wandru, wala ndje pvanu ndo fanya droit de réponse, mi tsi ndo répondre wandru, tsunambwa tsifule dzitso, ngu, na tsodje ile yahe ya tsoka ya wado wona. Ngono. Ntsa ziumba du msirini. Mwanadamu eka mwadawa kamnono. Eka atsofishe la sai. Ramba mi nda djale. Emi tsiparo ramba wenda djale, utsamba ngofanywa, ngamfanywa ugangi. Ngamgangwa uwazazi wa Komori mwe wala ze mali, no wara masahiri. Onge apvo ifo nafe, ngono, ye udjibiwa nadjibiwe, yende yala ye dunia. Sha, mi kazitsuni heza djoto. Webe dini, no wa uhuzwe dini, wa undo walo hatwari keri Firauna na Hamana, yatsamba أنا ربكم الأعلى. Ilo dhambi dzima lahe na Mungu, ngo mno safumbu. Yapvo ngamdjo amba ka, tsika mnika Firauna haki, la. We yatsola muhamba mi nde Mungu. Raha ne, kadjaparo tembele dini. Hamba muso kabali mba dini yaho yo wendza وما ربكم، وما رب العالمين. Ye رب العالمين, wondo kwa mi nde رب العالمين. Karidjedja shenda zingara Firauna za nvu yadjo silamuni. Idhan, ketsu lazimu mdoka wandru wa ukaka mwele, ngamwelewa usha ngambenzao. Mndru ngundzo pvendza te paniki, bahi doka, ari tsi pibliyo kaya, eni mwanamshe andzo alole, mwanamshe namlole, za hanyu na Mungu. Ndjadjo dja pvo ndzire moka izo mengoni mwa ze alama ze ntsu ya kiyama, wandru washe ngwadjo lola na wandru washe, wandru malola wandru waume, eli watru ofiraji ngodjo ka mwindji, ezina ngazidjo bwerere, wana ngwadjo vielewa piwa, odhwalimu ngodjo ka mwindji, emisihiri ngedjo dekorewa, e Kur'ani ngedjo do shantewa, ani no ufisidifu mwindji udjo heneya pvwe pvade djo mwatsi, izo mtrume nde yazamba, kaka mtsu udjibwa nizo, apvo mhara mtrume. Nire tsi makini, ba ntsitsu sharikana mi na mndru. Ndjaparo ebiya mndru mba hindru, ndjaparo dhulumu mndru mba hindru. Tsandza nongowe mdzima au waili, edini inu itswandi sodjeni ngedjo hi sodjeni. Apvo kena mkene majorité, na mkena uwa umwandzao, na mu umwayengao, kazitsuni ila za hashiri. Kaumu ya kamili watsoka uhaulwa mbendjeu, hapvo wafanya eli watino ofiraji unu. I kaumu Lutwi ndo wandru wandisa o ushamfu unu. Wadjunzuli no wandru washe, wakau hwendela wandru mme hama ndawo, tsi bahi publiquement. Mnyezi Mungu awera baya dja wahauwa mbendjeu. Lutwi hapveshwa, pvapvehwa mtrume spécial, yambwa Lutwi. Hatsoka pveshwe mapede. Wandru mme no wandru waume. Wende wambo karo hapvo wendza. إنهم أناس يتطهرون. Arala wanadamu wadjitwahirisha, kwatswandza afanye mba papiza. Ngetsira pvo Mnyezi Mungu yahifadhwi Lutwi, wadjoka wamtsaha wandze wampapize. Bahi pvo le balanga la wandzo wangamiziwa, Djibrilu na Israfilu na Mikailu, wende makosto ya wanaume. Wende wanaume, ama wandru waume. Le bali djodjo hangala. Bahi omnyayiho, wa roho mdjini, ari ngwadjo warengo wadjeni wa Lutwi, wawapapize. Ye mdjo wadjeni, wala Djibrilu alayhi salam, upviro ye pvahwa ze nkudi. Ula Mikailu na Israfilu, ndo wakandza ri wadje wapapiziwa. Sha Lutwi hawahandja uhara, sha wa Djibrilu amba kada za basi malaika, sha ridja wanadamu, lidje langale. Ye kaumu iyo yetsoka uhaulwa mbandjeu, جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل, watsoka uhaulwa mbandjeu. Wandru wabuwa ushafu handani, ufiraji handani. Apvo nge ngapvadjo dja za medu na mweso ngwadjo lolana. Ndo bedjo waziya watsi lolana. No apva zisangizwe na sharia. Ngapvo ntsi watwalao sharia, ngapvo ntsi watwalao sharia, uka haina mndru udjo kahandza yende wazi pvondze, public, udjo dja henda wazi. Nani mndru udjo mtseshi yangu djo harumwa lamanda. Wakati wa kinyama, izo luwa zitwaliwao. Haina mndru ugene liberté ya, ka ngwandzo yende wazi pvondze, ra mndru mme, ra mndru mshe ngodjo dja henda, ngapvo sharia, shidjo votiwa, ngodjo dja henda wazi. Ye mndru udjo utsesheya, tso mporte plainte. Apvo edu na ngendo ya hise bwa tukufu. Apvo kena mwambe, kaya mi mengoni mwe mafundi nihalalishao, izo zanyu na Mungu, kamdjaka handza mnelewe, sha ebe dini, ye huzo ye dini, ye upve dini sheo, no widzi, karidjamba nafasi. Ndasa mulaye. Nane uridhulumu pvontsi djuyu, yarenge ntsi yatru mateka aridhulumu wo, karidjamba nafasi. Karitsina mizinga ya uwana naye sha karidjamba nafasi. Apvo kena dopve mafundi wa hele djamvi, wedja wenyapvo watiwa. Wasa wadjuse ze nyoshi, wasa wadjuse masusu, wasa wadjuse mabandiya, yani karitsina mba hadja. Karitsina mba djoto hari yao. Ka ngwandzo wadje wauwe nadje wauwe, yo. Ngwadjo ripve hayiho pvatsina na wili, sha karina uka karidafiye dini. Djo dafiye dini ndo, no wadjo dafiye wayuzu. Wayuzu mbe ndrongoo alao. Mwelewa, sha kamtsandza mzikubali. Apvo nge, ndo atsi ndo ntortiro kaka na nidunga, ndja hamba undunge. Winde fundi muyi, mi muyi, nde fundi wa pewu, mi wa pewu, fundi wa roho mbi, mi na roho mbi. Tsaswime. Shiyo kena uniziya ntsi défendre dini ya Mnyezi Mungu. Tsina uyuza, ngamdjo défendre. Mba ndjo kiasi ndjo shinda, ngandjo fa he dini inu. Nge namdje mnifunge, namdje mnirohe hitswa, namfanye kumdje mniuwe, kapvatsi ndiyo shughuli ya hanyu, yo problème ya hanyu. Sha ntsina hulwa habari tsipariswa dahoni, au tsibi mwana wa wandru, au tsibi mdrumshe wa wandru, au tsi détourner mali za wandru. Kalla. Mbapvi ye mndru natso hudja na be kangu niyo nimnike. Sha uwidzi wa he dini, mndru aziye wandru watsende usoni mwe Alkaba wenda watufu, ndjo na dhambi latrenda le dhambi ile. Apvo nge ni mdjo kahandza mwambe na mwambe. Kapvatsi widzi mdziro, hama ndo huibiya, huibe ye dini. Ari mndru kudjerulwa fundi he dini, ye intouchable, ehe, yapvapvo Mnyezi Mungu ya utsimba mdufi, ya usisa hema pvanda miyo mweheze ndrabo zahawo. Ingo djo kafure kwepere djapva, andrwele, wagawara mbwa mbondzi. Kamna lariba tsena, namdjuhe mfanye hazi, wandrwelewa. Mndru kudjo djitsa swadakiya, mndru kudjo djitsa she billet nde hedji, mndru kudjo djitsa she billet nde umra. Apvo ka wanama wa Islamu, naridjandaliye bazi alama za he ntsu ya kiyama tsa izo, apva iza tsobaki nde ze nkuu, إذا وقعت الواقعة, kamwono entsu ya kiyama idja, ليس لوقعتها كاذبة, omdjo he ntsu ya kiyama tsi ndrabo, izo nde ze alama ze nkuu, خافضة رافعة, ke ntsu ya kiyama idja, no ngedjao, tsi hule yapvo, ono خافضة رافعة, ngedjo usisa be ya ntsini, ngapvo wadjo lesha mbwani ke ntsu ya kiyama idja, na wadjo lesha djuyu. E ngodjandaliyo djo leshe mbwani usa mroni, au ngodjandaliyo djo leshe djuyu. E mabwidzi wa voti ngwadjo lesha mbwani. E mabwidzi wa hedji na umra ngwadjo lesha mbwani. Ye madhwalimu ngwadjo helesha mbwani. E matira ngwadjo lesha mbwani. Waheli watwi ngwadjo lesha mbwani. Waho fisidi ngwadjo lesha mbwani, sha wadjo hulesha dju, ndo wahe tauhidi, ndo wahe imani, nde mamba kweli, ndo waadilifu, ndo wafa watwahirifu, wao ndo wadjoka rafi'atun. Apvo nge إذا وقعت الواقعة, kentsu ya kiyama yidja, ليس لوقعتها كاذبة, omdjo hayo tsi ndrabo na mwilinde. Apvo tsi iyo ketsi hule yapvo. خافضة رافعة, ngapvo wadjo lesha mbwani kayidja, na wadjo lesha djuyu. رجت الأرض رجا. Événement ya handani, shepvandre sha tashi, djo rindrindra kamili. Ikapva ngashirindrindrao, o pvahanu na pvahanu, ngashidjo rindrindra piya. رجت الأرض رجا، إذا زلزلت الأرض زلزالها. Sa shidjo rindrindra kamili. Apvo ye kiyama himi. وبست الجبال بسا. Emilima ngedjo hunulwa, فكانت هباء منبثا, yeusiwa gapva. Milima ngedjo heusiwa gapva. Emasonko ya milima, motswa uze événement ndziro izo. فكانت هباء منبثا. Eke kiyama se hime zidjo djiri ndri. Eke kiyama hime zidjo djiri ndri. وكنتم أزواجا ثلاثة. Ngamdjo uka mabeya mararu bangweni kiyama. Ngamdjo hwimiswa mabeya mararu bangweni kiyama. وكنتم أزواجا ثلاثة. Ngamdjo uka mabeya mararu bangweni kiyama hiri mundraru. Narizi détailler. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. Waka à droite ngwatsi ngodjo ka ho upande wa à droite. Wadjo ka unikweshiyo ho mwono mme ze ndjema zahao. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. O ma gauche ngwadjo ka unikweshiyo he meno mshe, ho mwono mshe. Ye makufari, ye madhwalimu, ye mabwidzi, ngwadjo ka rengeshiyo ho mwono mshe, ngwadjo ka ho upande wa mwono mshe yahe arshi ya Mnyezi Mungu, o mabeya mayili. أصحاب الميمنة, ngwadjo ka upande wa mwono mme wahe arshi, ye makufari, mafujari, mabwidzi, wake harumwa upande wa mwono mshe wahe arshi, wanyamize maguru. Ele beya la raru, والسابقون السابقون. Ndo wafanya upesi, wapveza wadunge dini inu, warumiye dini, wainusuru, wadéfendre dini, wanusuru dini ya Mnyezi Mungu, wapveza waamini, nde mara Mungu. Wao ngwadjo ka hosoni mwe arshi djau. السابقون السابقون. أولئك هم المقربون. Wandru djo ka karibu na Mnyezi Mungu. Apvo nge maudu ntsu ya kiyama, djandaliye ka ngodjo ka uka weni أصحاب اليمين، ما أصحاب اليمين, au ngodjo ka uka weni أصحاب الشمال، ما أصحاب الشمال, au ngodjandaliye uke السابقون السابقون. Nde mabana Abu Bakri Siddiqi, ne mawali wa Mnyezi Mungu yadjitsunguliyawo, na mweshelei haiba ho usiku uwo. Yo épisode ya handani. يا أيها الناس, bwanadamu. يا أيها الناس, enyi wanadamu, Mnyezi Mungu urongozo wanadamu wontsi piya edjo ishiya. اتقوا الله, namdje Mnyezi Mungu. إن زلزلة الساعة, wo mrindrindro, wo mtsuho wahe ardhwi ili ye kiyama ihime, لشيء عظيم. Wo mdjo he ntsu ya kiyama, iyo ndrongo ndziro, ndziro, ndziro. Ngedjo utsuhe mabwidzi ne madhwalimu. يوم ترونها, ndo siku djo wone kayidja, تذهل كل مرضعة عما أرضعت, haina yaka hwamsa, ngudjo duwazo ye mwana yaka mwamsa. وتضع كل ذات حمل حملها, haina yaka mziro ne yaka yatukuwa, ngudjo vurize saa iyo. وترى الناس سكارى, ngodjo wanadamu wandja harumwa goda la ulevi, watsi ngohiya ze mpade ne ze mpade, haswa nde malariba ne mabwidzi. وما هم بسكارى. Sha pvala kwadjalewa, kwadjanwa mvinyo, he mvinyo wadjo yundanda. ولكن عذاب الله شديد. Sha adhabu ya Mnyezi Mungu yangala, na tsena yangala. Lazima ndo mwesheleze ni mbapvi ezi hauli izo, Ile mabwidzi waziye mbapvi, ile madhwalimu waziye mbapvi, ilo waheze ndrabo waziye mbapvi, ilo waheze twabiya mbi ware Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu natubiye wana hatru, wadjikausa ze wazi zahao ka wake wanawashe, au wadjikausa ze wazi zahao wake wanaume, Mngu nawatubiye, Mngu nawaredjeze harumwa ye ndziya, na neni mwanamme ya hadali halole mwanamme, Mngu nawatubiye, na neni mwanamshe ya hadali halole mwanamshe, Mnyezi Mungu nawatubiye. Iyo nde namna mndru murishidi ya kufanya. Mngu nawatubiye. Hata mtrume atsoda amba, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Bo Mnyezi Mungu, ongoa wandru wanu ba kwatsudjuwa. Nariwatseshe tauba. Sha ritsi dodja rewadisiza mahatsa. Rewandjeza nguoni be izo kazirendwa. Dukadona mdjufu moye mdjusiza mahatsa. Sha mndru mrenge da mtrapvanu hamkalme. Nge yapvo, yo nde namna mndru yeka ufanya. Na mwambeni mdjo kahandza mwambe, na mfanyeni mdjo kahandza mfanye, sha karina urarula she mndru, yarenge dini inu ye dhalilishao, ya yuzao, ya itrao nkudi, nda saundaye, kangena zofanya nafanye. Kangena khiyari nafanye, na retse dini ya Mnyezi Mungu tranquille, ngaridjo mratsi tranquille, na retse owidzi, ngaridjo mratsi tranquille, na lipvo wadzadze hatru, ngaridjo mratsi tranquille. Sha raili kadjaza rantsi, arentsi ze nkali izi, na mratsi ze nkali izi. Ba nkali izi zipvwa wandru. Nge yapvo iyo nde mbapvi rakandza rimwoneseni, ka izo zo alama zahe ntsu ya kiyama, wantuhumu wo, tsi wasamihi, ba ndjadjo subuti ni autoriser, wala mi ntsu wadjuwa, sha tsamba ila tsi nde hala wandru wafanyao, wandru kwadona mndru yangamia, we msindiha, ona le djilevi. Omba Mungu ye mtubiye. Sha warengwe mafoto, we wapvashe wo, we watsambaza, we wandja mo nguoni, subhanallah. Mndru tso una haya. Yo ndizo mimi na haraya. Nge yapvo yinu amana ye dini. Ngaridjo hitekeleze hali Mungu yahamba. Ndjaparo hamba mndru adje andje yaishiye. Edjo kayishiya nguishweza Mungu. Djo kahandza Mungu nguishweza Mungu. E utsuandza Mungu nadjiduburiye. E utsuandza mtrume nadjiduburiye. Sha ndjakantsi pvanu ha maslaha zahangu. Ndjakantsi pvanu ha maslaha zahangu, na mnideye, na mnituhumu, na mnone mndru tsi hindru, na mmabe mi mpvashewo, na iyo problemu yahanyu. Mndru kana shewo nge shipvulwa. Mwidzi kana shewo, dhwalimu kana shewo. Bwidzi kalina shewo, bali nyi wa Komori. Na alama lezima ira, ranikiwa, karidjalelwa. Rirwao utsovu adabu wodja pvondze. Ngaridjo omba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema, yaripvwene shari shahe duniya ya mwiso, yaripvwene shari shaheze twabiya mbi za tsambala duniyani, yahifadhwi wanashe wahatru, ro wana ro razaliwa, ro wanashe wahatru, ro wadzadze hatru, wababa hatru, yahifadhwi wandru waume tsena, Mnyezi Mungu arinyongoe harumwa ye siratu mustaqim, yaripvwene shari shahe ndziya ya shetwani, yaripvwene shari shaho ushamfu wa tsambaliya, yaripvwene shari shahe zina za dhwahiri, yaripvwene shari shaho ufiraji wa dhwahiri, yaripvwene shari shahe mebavoti, yaripvwene shari shaho wadungo hibe hedji ne umra, yaripvwene shari shahe le fitina yilo. Mnyezi Mungu ngudjo urongoa sontsi piya. Mnyezi Mungu arinyongoe harumwa ye siratu mustaqim. Yaripvwene shari shahe maghlubi alayhim wala ddallin. Amin. Apvo nge yapvo ndjaka udja pvanu, nifware wandru, ba mi tsi ndo fwara wandru, weni mfwarao Mungu, idjo kahandze za Mungu, tsa izo, itswandze za Mungu, yo problemu yahahe, sha ndjakantsi ndo pvwa wandru shewo, mi tsi ndo pvwa wandru shewo, ye unidhwaniyo Mungu namsamihi, ye unono mndru tsi hindru Mungu namsamihi, ye unono ukapva no mdo wandru no pvwa shewo, Mungu namtubiye, ba Mungu nelewa naye. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك، وخذه أخذ عزيز مقتدر، إنك على كل شيء قدير. اللهم كف أيدي الظالمين عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كف أيدي الظالمين عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كف أيدي الظالمين عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ساحرا إلا أحرقته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا ساحرا إلا أحرقته، ولا ساحرا إلا أحرقته، ولا ساحرا إلا أحرقته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. Ngariwomba wo bo Mnyezi Mungu mtukufu, heze ismu nyi tukufu zahaho, urongowo harumwa ye siratu mustaqim, pvwenesheresha hele fitina la hedu na ya mwiso, uripvwenesheresha ho ushamfu watsambaliya duniani, urihifadhwi nele fitina linu, urithibitisho dju mwe haki, utubiye wazizima harumwa maasi, utubiye wanashe wahatru wendo mdumuyi, utubiye wanaume, wananyasi wendo mdumuyi, uwaredjezo harumwa ye swawabu, urongowe sontsi piya, ba kapvatsi mndru yahepva, de mana ni sari tsingo hamba, اهدنا الصراط المستقيم. Mnyezi Mungu nahifadhwi malaho yahatru, yahifadhwi wanashe wahatru, wanatru walo malahoni, yahifadhwi ro wanaume, yahifadhwi wo umma wa kiislamu kamili, yasise amani ye duniya inu, yahifadhwi wanamasiwa watru ba ngwa utaabani, aba ngwatsingo pveshwa ntsohole ya zipvandre za falasika na mipira ya plastiki, inge ila ntsi ilo na madhwamana, entsi ile ntsohole tsile tsodjo redjezwa wenyi, haya wandru watsidjodja waliwafu, tsudja we komande ntsohole dje ila wandru wadja waliwafu, wadjo karuma ndopvi, Mnyezi Mungu nawokowe, Mnyezi Mungu nawatrewe harumwa ye swawabu, Mnyezi Mungu aripvwenesheresha hele fitina linu, ba kalitsi djangu, pvaripvwenesheresha he maulama usui, watsohambe kweli, sha wemila ye batwala, wemila ze ndrabo, wemila wo dhwalimu, ba kwadja safu mvu shashi, ngwasamiho waritrenda uhakini, ngwasamiho warizaya, ngwasamiho warilela, ngwaghufiriliye maisilamu, yaripvwenesheresha heze akhiri zaman, yarininke khatima ndjema, ike umroho duniani rambe لا إله إلا الله محمد رسول الله, rife he tauhidi, rife maisilamu, rife ne imani na ura Mungu, ba ndo ridjovuka duniani, rende ravuke akhira. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ngarudjo womba mbitse wakati mwema, Mngu amhifadhwi no malahoni hanyu, yarininke ezidjo kangizo na kheri. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.